ne omwanchi omoligereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro na kiye kogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na Ense Fridah Kerubo twerure gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabona ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo tuguchigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukonera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeragaiga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria Wiyake gima umwanche mulia wetaseni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania asomorobilio wense yobonchereria elinde tuemanyie aliagendete gokorekana ase sekta yobonchereria monchereria kiabere kagokorekana mbinto kibiri biabere bikomenta maguri na boigo mbiri bibiri biabere bigokeniwa nabo igo ngento kikerie keye yasoire ase chiro yeto kondo manchu muri karansoike elinde to sange obwamo gochaka bonega goikera omwerio ilitrene Fridah Kerubo nyora sinsemo chichi mitandao sensemo ya Facebook nabo gotonyora wetra Ndizi TV News Digital nabo ga sensemo ya YouTube nabo gotonyora wetra Ndizi TV News nabo gosangana into kerengeli kyao wetra sinambiri ga basi screen yawo tomenyenga yokubwatia omorobel korum nabo ga sekta yobonchereri nara yari oro chagenda tego korekana monchumureri tkori igoro antwaroche obokoreri asigetiye chindege ya JKA embo betebogetenirwa asigeka maiga yendege ya mugutwara omuchando endege yiye kubugori emezigo gwesekago yabeteke gutwara emechando eyiye kaba kegotenirwa obokoreri asichindege chitaringe gosoa asigetiye chindege ya JKA gusego soka lakini kolenderi tkori lero nigo bokoreri bwagendereire ase bali babugeti flight ababere bakuboligwa bali yererie goseba bakesimi babe bagotwara contact na bali abatenende begetige chindege elinde bamanyenga flight yawe yabete cancel litkoligoro osengo gendera bali ne sabali yabo litkoli lero omwanchu muri lero bokoreri asegetige chindege ya JKA ningo bwacha kirikegima litkoli lero togotigana nayo mwanchu muri lero ndoroche ase eshiringi ya Kenya nigegendete gokori bobe Kerubo exchange against the dollar nigo bono yeikeire ase exchange rate ase kerengo gya 134 and 56 cents bono iga International Monetary Fund nigo yabuliri aba Kenya nabo igo central banks asense media sub-Saharan Africa batikale ne low exchange yo elinde asoko encourage local production nabo igo export go chinse chijesiko kyagera abakenya bange babiri bagotegemea ebintu biri bikuru chinse chijesiko ekikyagerire $1 ebeshibes chinyinge igo abakenya nigo baboliwe babe bago concentrate ne chi product chiri bakurusia sense Kenya elinde chibe chinyinge nabo igo kwenyora libaga ase ogochikochioni achinse chiri cheisiko mwanchi muri etwaralire amoncheria mange agende tokorekana ase sector yoboncheria anamonekero twarana a notice kurwa sense media cancelled baba bakoenekinga echumbi rigorire echumbi
actually ndichi komenda kerto arochenga bwango igali golire chitishu na barabu na chiro chencha beta chikomenda lakini nabono iga ligolirie chumbi akero kotara ase chira actually ligolirie chumbi lyabere likomenda timeti mwanchu muri ayo se amatuka bwango igagwa chira ase chiro kwagolire chumbi yawo kero kuri lyanga chi sector asense moyo bonchelia bintu mbiroro bigendete kubura anamonekero kuri elia sense moyo bituma hekero nonya nabo serikali yabetege kwenekinga ngurusire ndagira kuruchinse chitesiko na kwenekinga ngokera sense ichu ya Kenya anamona stokoranga ewikiye ni igori ryobo siria kageire kogunse lakini ndo manchu muri eri antararanga osebituma byabere bigwika sense ichu ya Kenya kurende ninchi gukomanya chinga kibirabe bigwika nabo igo ekero ama unchiri yarabe kago korekana igo International Monetary Fund nigo yabo the Central Bank of Kenya asitin semo chichi ya sub-Saharan kwa ene kinga ligo lirie shiringi ngo tigararire igo asoko ene kinga ba Kenya korosi bari chi product local production ebere igoromono export chibechigo kina na kia ba Kenya gosaba unchiri bali bategembo ebya bera a bit more expensive nabo igo kwa ene kinga ngo enyorera bale na barabo engeli abasoko ene kinga ebintu bakorusiga iga mbisaine asoko irogo chia chinse chiri chesiko igo umanchi umurigerere kerto kurigerere nga CBK editors banks ni yebwate high emergency loan ase miaka 6 bono iga interest kurasense meli ya commercial bank babete bago boro kurase ensemo ya Central Bank of Kenya ni goli lyabere gukina ase emiaka 5 nemo ase interest rate yabeire yene kiruwa sekerengo kigoromono manchu muri ntwaroche omurai bense kaga gosaino gwanchirana guseka kobeta ese yo gwanchirana asoko nekinga obonchereri gokorekana bole igomba batete bakaumerana na Biden ayo babeta bakobita ese yo gwanchirana nabo igokwane kinga chinse chibere chichigotwaro bwamato buyasogokeni obonchereri asense ya Kenya nabo igo asense meri ya Biden asibane kiringa asense ya Kenya ntuboneta ko invest more ase sector yo bonchereri kegero boncheria ngoto abole ni benyinge monona nyakero kuri eno sorgo ngorwa Gusii exchange kero montako tokoererania ebintu nigo bikorete ni benyinge sana sorgo ngorwa Gusii na kieko yara umuraibensa agendete go sign treaty chinyinge ne chinse soko ene kinga bachikutwaro kuiwano kuyabwa matobya nabo ikone kinga ngoreta bale bintu ko chinse chitesiko go cha sense ya Kenya aseligo lirense kegima bado torochenga na manga gendete gukorekana ase sector yo boncheli mwanche murigeria akorende ninchiko kumanya asegeka egeke Kerubosio korende na betengo tara ase chiro ya daraja 2 twabere tokoroba choli boko korekana antoma etechi sector chira se chiro ya daraja 2 wase chichigo koro boncheli nigo chiri chi sector emerongene na isano na ibere 47 sectors ndobate sector y'inyanya sector y'ibitungwe sector ya matunda kuri nabo igonto bwate sector y'echiduka chichikoni bintu ase sector y'echiduka babeta bagokorobo choli nabo igogo chora barayibabo ase miaka 3 bosio abago chikorana ki ase sector y'echiduka na kiera beke gokora obonchele babo kuri ndo babiri bakubika namo nabo igokwana kinga ngorosi bale ekyombe ikibago sira na kurwa senchire ya mo chia senchire yende ase ekyombe ya daraja 2 shop sector kibachitamo bagatole keringa usamaganyo nabo bagatwara maroro asiba baene kiringa mbachugwonchulire binte binge anamona soko nekina abasaye nabo igabonchulia konyora baleri bagatuli okoro bonchulia buka bwechiduka nabo igo gochake merobelio na kibara nyorere wesichi product chiribakoni asechiro ya daraja 2 wasase chiduka chabo na kibara beba kwero seli barabwa banyene nigo babwate amaroro yogo chake korosia macha yiga yechichuba bagwe pakeli barabwa banyene watete ko ya chake kwero seli asechiri ya daraja 2 asiba bere bakubuli ababwatani na bayigo serikali ya county ya Kisii kobasira umete inenchire yemo talinga nabonchore boka bago chikokonyeka nonya nabasaye abago chikopaki amacha yuchi machine chiko abali bago chikoparate chi machine echo nabo igo bali bago chiko supply
Igo employment opportunities ni chinyinge chigo chikoene kiwa asense meyo kibarachake project ya mache kolende mbagwata also gendo ikorwa table banking sabago sangerelie nibo yago nke babikamo oyo taite musiolo niga atalo interest rate banyara ko babamwa ochikoirani ekera matuko gete aitire igo obuna bubokoreri bwabo babiri bagokora kurbagachagiti kyombikyo omutinyu 10 omwakoli agwikira bono iga asebaganirio kubwaterana kurwa sabara ikurwa sorgongo rwa Gusii nabayigo ababwatani bande abara amwe kubasira asichi project kiri babwate monje muri ende to sange na baraboto yuwa sensemo yabo na kibakorera kirumu na biashara para Gambiri kwa sekta ya sector of shops grupo yenyewe ya target mutini kwa 2022 ngobane grupo ya chaka ligia makiro chamo ichake onya enyore njira yo konya nge grupo ya beire kubiri ya beire gukina ya kinire tohikirire ase togochaka okonyana tohikirire bono ase bono twaneneire tohikirire ase twabeire seruguru twakinire bono tohikire ase sikio ase igo egurupu yaito negendere nibwate ogoteneneria obuya naende ntobwate evision ase togochia nakiyekogera tuachiramo kukwana na stakeholders erinde torore ngaki togokonyana gokonya abantu baitu ase igo tigatobwaterane ntobwate ebintu ebinga ase group ntobwate table banking ntobwate welfare ntobwate obokonyi obonga ase group ase igo ntobwate vision. Karibu sana uyoro anya na taraja mbili ne grupu erochi motwe aseigo batayire nga karibu asante sana intuna abanyabiashara ba taraja mbili asante mwitu piyama aliyetanguru kwa del patarika ni secretary general ye grupu ya daraja mbili shop sector ono ase grupu ya ito tubwate vision ya mararo vision ya danga nelinga tete ko empower umwana chama umongina youth economically na social empowerment na protection asege ndokende ase group na tuachakire tubwate planning to wode okora gochimoto men tangani tubwate chi proposal tuganda okora asa group a proposal entangani tutaite na tuakindeiga tuweterere economically na tutowete na economically tutowete na sengenjo ngantu bwate proposal yo gochaka ase SPO otwara buna orchestra e group ya training akamwe proposal yo gotaka kuchaka korosia machari pani ega daraja ya employment as a youth na bangi na baito na community at large na boigo muna group twakinde twarenga bake kona okina tole twabeira abandi na kero kende ntubwate bona sinye nshoko okogendera ntubwate omoroberio wogocha konyora amangana grupa business forum abantu bagocha gosomigwa kwaegwa awareness ngaki obonchoreria daracha nakibora agendera nakitora bomente igondo tware itukori atare 19 omotinyo yo April 2023 ndo tware fundraising kam business forum egocha ko batende nabagen boss kuba se county ochakere minister ochakere chair ya trade committee ochakera toche mpaka ase MCA yaito toche MP yaito igoto kwa tabagani abange gokoranje nabonaye kwariga niwe oje ase a meeting erabe daraja mbili modern market ground mbiyamon iwango chokwana igoro yeke ndegeko na ya target iwagendera ile uyana ade kwa kino konene ase kyobeka ndokata maroro na ikura chiko kora kuchibosio egere bali bareze na bale bamare bakine igo ekyombekeiga nkero chimotu nakubamono abantu abange bamuseko gocha asekere elio banyore obokonywa namagendero amenteke gukina ase daraja mbili igo na bali bande
muri isiko na marondara na cheki na boja ni chukuango mwayerere tosangamo ase kiumbekeiga egere nono yore Ense nera kine obwata na magoko na abana abamotokoreramo ekero twakoreiramo egere konyore chingu cyo gusomera na abana baitu konyore chingu cyo kobeka ebiasara beto bikine eri na abande barenze bainuke asamarieta ko bikaro munyangira temu aseki ombekejeito ni onde spiritual leader ende ni onde advice yekombe yoko na mito ombekejeito kwa kirumbia akirumbia kuna sana bamutala wa kwanile kwa msingi kutombeke na ile beko kwa rafu kwa wanchani kuto kwa tu wanchani ekalo ni mtani kuto wote hapo tuwa mkono nekero montano romo kwa ni kuto chamu botora bana bama sengita ya Yesu kwa nitakusuka na somo mmoja ekiagera kotabari na moja nguvu moja ni nguvu moja nere ibon kubata twalira bili abantu tabarisiko moja siko tuchoi ya very free kutubata bana ande bale bali honest ba tusukiri na ndio nitakusuka tokeka sasa onore siko oyote nganale ndoi Joshua nyomba onyale bimerera naenda mano kokwa yesabo konya ekiagere kerora yeka chibucho kwero nekero tuja kwa chango tarehe 19 twali ya miaka mitemo isipi abakubwa semwanyucha igao tukutara kutara na wala bani twali ya miaka kungu mutimo na basaka yako kutorera mano tutunga nabo tusangiri singi komi tutakaje tafanya bani sawa singi asikinse ama Jones kwa mfano mtopate ke mtokoro maya welfare welfare yetu ni gotokoro 20 bob na ende kiombe nkeyo nkagerete kerense mune kiombe gya socks ni gotokoro 20 bob rade mtobwato moroberio ekero yo mtanya roba kongo muna toko moikange asoba kongo asoborwaire go obakonyi obomo na bwo obakonyi bonde toko twara seke ntebo bangi ntobwate njera tokonya gusebwa gaito kake ekero twasebiri ekero twanya omuntu itanyorire nyore ureme rwase biasara ngoja tore twamakonya musioroni oira okonyekera nandojira oira na gentu kake neke umwako erire na intwasmail toirira abana esukuru ngoba konyi ntobwata bakonyi obonga sekimbekeiga na nendo gendeta okonya no mubiye ko wewe ndio Ketangani ikeneka ombe kitali kolere kikabira nje muna ndene no muruya ninja advisor weka ombe na okoje kwetwamo ngojete ombe binge nasi ndo kudrati ebi ombe binge bikubwa sene njogo tenene na ege ndinala liese ka ombe kwasoira ga kibwate jitashi okotenene ngorogo na okotenene kwaito kubwate committee members y'abantu angosiki na kile department ne kwata manganaye onzi pito yanda ye chairman ito na okutoko ikaranza twaro bya mangana twai wana soma ngono ondi kwenzo lisikala ke ombeke iko kibwato burayo kuyebo kwakisha na kile yase challenge sasa kubata jene member yake ombeke ya sub sector ekikia kwageti ya seke ombeke nanda yamona nyorete kibwato burayo kuya Eliakabere kanyara kile transparency eliagatatu kazanganje kwe ukabune gurubu abana bane boika basome abana bane boika banyore nonye nembere mwe kyagire kyombeke kwemba wakere nonye kurwa makeba ko manene kanyara banje kwate gendo gekoro ko wanjere kanyara kwege likere egendo gekoro kuspiritual kanyara la transparency abo korwa te parking ya katogere to se aso akero kwati kwege magana ya wabere to kona kora ya magana ya tinsa magoenda akero bona twate bya magana ya naso ase CCTV twate pinga abantu baiko bose bakora ase biasara byadara chambiri gato ungane amo no serio botaka nekero to serio botaka taya ebye koleka bosataria ebyo kogwetenera koikoso ase grupu eli to nyale kwa bagoko bwendera igo karibu sana abarayi baiko beka ototoramo obarayi baiko bwadara chimbe bwadara chambiri na otore gato ungane sector chose eli to nyaka bakawa serio botaka ayebye gato gogo to gwetenga baba amo eli ndo botenera nyaka obya karibu mwezi kuna abanyabiashara badara chambiri
Karibu sana. Kwa hiyo pero na nje na ikwete kwa kero daraja kwa mwani na atuarda kwa kama na nje kwa sasa abantu Islam asinge nje kwa mlabo no otabe kuna abami to kunyara kwa konya kero singa ya ne ibo ne kwa kinyi ndori expense mono sema hiyo wewe watu kwa kwa day ya kartu mobile kwa wingi kwa sababu wana hata kwa tukwate tempo maki watu ni kwa round ni ndio vile na mara tukwate kama mara hiyo kwa kwenye kwa na bana ngende kama ni kuna majana no secretary ya na kwa tukwate program yoko kwa jamaa hizi kwa hata na jamii market ayuara employee abana baitu nonye friends of ours kaya sena jambi tosoma ibo abamitu tegerena mwaliganyiri karibu asubu tochoi Biamano sana mwancho mlivita senikia Ndizi TV abona bo aboncherera korasichiro ya daraja mbili ase sekteri yechiduka ba okoroboncherera nabayigo amarora abo matuko abosio batkana nekyombe babire bakoro sengikiri baganete goikerane nabayigo kubolya kwabo gutia serikali ya county ya Kisii nababwatani bande babako babwatesia asokwane kimnango ikerane bali amagani abo mwancho muligeria ayikeria etawo bacholimwe abo gokorekana ase chiro ya Kenya ase abarai babete bagochorwa ase miaka 3 eribusia sensemo yomo women rep man rep munya Kerubo na baigo people with disabilities manjo mulete atumira nenere Zakari Mose oyoro mo director w'ichiro atumanye na kyobo choli bwabete bogokorekana kubwatikana neli chiko lia beteligo soki wane serikali nabo igo bali banyorere tubu bwimbara byaba nandi ningi bukeli baganire gokora asimya ketatere busyo nabo igo batabeti bagoikerani amaganyo yabamenyi becireli ya Kenya ningi kebwenete usinge tambukira kikebwenete koimukyogo mwanchi muri teto sangenere atoiwe na kiakoerera Sasa wewe kumwa ndo simba na kwa zaida sio machoro shiro ile kwa babunya we need that change na one change kwa rambi ya mama basi ya so this election today so the change kwa baby ya role kanini again tukio mairo which kama anyara kwa correct yoko siego kwa sechiro ali tora anyare for environment in this shika and we need to talk kerara anyare libaga osekera anyara kwale domorigi kwa na kama Kenya sub county ere panenero ebechire asaba choro I think inonya unganirwa engombo engebonge ndabo control because what we need is election inonya bokobo we need a lead to lead Kenya market. Yes, thank you. Aba shori yawe bakore gas batakore gas you can serve them a petition to barusio this. That's all I can tell you. Mimi ni mkazi wa huku Kenya. Kura za leo zimejitokeza vizuri sana, watu wamejitokeza kwa wingi, watu wamepiga kura. So far sasa hivi tumepata ni viongozi wawili. Kwa women representative tumepata Damakli na youth tumepata mwenye anaitwa boss kwa jina la utani. Tunashukuru sana, tunashukuru Mungu, vita ijakuwa. Kenya tunataka viongozi watusaidie Kenya. Kama kuna uchafu mwingi hapa hivi watusaidie watoe uchafu. Kuna watoto machokora wanapita huku wawasaidie hata waende shule. Kwa hilo nashukuru sana. Sasa Mariete kamanda mkazi wa Kenya na wakira singento Robo chakuswa wata singento yali yale already twanyorera baraibabire ayo mubona Damakli the women representative na boss mune youth representative to akosaba karabanya ruzayi batokonye ubire Kenya example chicho chire Kenya isaregete
ande bado nturakura ntogendere. Asante. Kero kende getaikeranĩria maganya itu muna twabachora nabo tokwenda mutu nande togorio buraio bia. Abantu baitu bakenyenya tigambe kwani ngambu yamore bitangani tigamba kerembu yamano mwakoriro bachori obuya moro kiria masikani ngamo tate jire yaito ya kenyenya egenderere ebe jire rengiya ibwata barai egento kene naro kubatebia aiga kenyenya seito igompagerete nga oyo minto rio bari baja korio bachori kototate ko bakerambi yamano motebio mugabano ito motebio mwamusio ito na abantu baito be county imbu yamono sana ekiagera bachori bwarero bwaretira maya aigase ase chiro ya kenyenya bono ndotagete chiro cheito chiabo machoga ya burabua osega ige county ya ito ya Kisii county echiro bune yario kindenero echire denero botiaiga nero botimaganje chichire chichons me cheito igonare gogotora egagana yaito wajakire merememia nyasaye kara gokonye chichire chicheito chibe ande igonare gogotora nabasaye baito mbara bare gaigase chiro ya kenyenya onya gokonyora ribaga orusia bana baito baraiga obarike babuza iga chichire chicheito egento kene nare gosorora egagana yaito nyasaye tigagosesenie emere mukwagendera iremia ekiomo elio inchoyo gokwana igongoro kunata ni otara omokorie biashara kenyenya ndo mokotineto peace we sub county ya kenyenya abantu baito ba Kenya tiganya saba stenie marore visio ono bakini good faith oso wanja koino abantu abachoru ayoro tachoru akitowase kone kubeana mwanjane katika act ya Kisii County Trade and Markets Act of 2015 act yenyewe inasema kila soko itakuwa na kamati. Ndio maana tulianza hii process ya kufanya elections, kusema kwamba tutakuja hapa tukafanya public participation, tukafanya registration, na wale ambao walikuwa ni candidates tumetembea nao katika safari. Na sisi kama Kisii County Government tulisimama tukasema wale ambao wote wanasimama ni wa serikali. Hakuna yule ambao tunasema tunapenda yule ama huyu. Wote ni watu wa serikali. Na nina imani kwamba mnaona kwamba kazi imefanyika na kazi nzuri. Si ndivyo? Hebu tuone kwa mkono wale wasema kazi ilikuwa kazi nzuri. Sio kweli? Hata mwenye ameshinda kidogo ameona process ilikuwa. Sasa mkubalie uweze kuleta viongozi. Kabla nilete viongozi, nimependa kushukuru the county government officers, my colleagues, the presiding officer, na wale wote ambao mfanya kazi wametoka Kisii headquarters. The sub-county admin and your team, your support is not for granted. Ambao maafisa wetu wa usalama, ukiongozwa na mkubwa wetu hapa Utopendo, ulisadiki sana. Kazi imefanya, sio kweli? Na mimi tutafika kule kwamba security, tumefanya election na security ni mzigo kubwa sana. Na hapo tumeridhika na tutaendelea kuongea na nyinyi. Tunashukuru na Mungu aweze kuwabariki. Sasa mimi naitwa Ense, director wa markets katika Kisii County wa excise elections na kuenda military officer. Ndio natangaza vile sheria inasema. So kulikuwa na candidates katika
tutapata Fred Rohito Onduso. Fred Rohito Onduso, simama hapo. Atasimamia walemavu katika soko la Kenya kwa miaka 3 inayokuja. Hapo tutakuwa na position nyingine ya youth representative. Walikuwa watatu: Elizabeth Mora Mosiyisi 84 votes, Dela Monoa Nyalegi 145, Fred Mesesi Ondiri 294. Therefore the winner is Fred Mesesi Ondiri. Kiti ya kina mama women representative, hao walikuwa 6. Tukapata Jane Nyaboni Nyambane that 8 votes, Iradis Nyaundi 26 votes, Wilta Motere Ompati 17 votes, Rusia Nina Okemo 47 votes, the Macron Motere 215, Master Kerubo ambaye anaitwa Mary 184 votes. Therefore the winner is the Macron Motere Mokwa. Ashafika hapa na watoto na manu. Representative. Walewane, main representative, wale ambao wanaenda kusimamia mambo ya wazee katika soko. Walikuwa wane, kulikuwa na Amos Chumba ya Utunga 75 votes, David Otatemba Ondek 157, Fred Sekeri Binde 154, Zapon, wale kidogo, Zapon Makori Siliba 140. Therefore, the winner is David Atombo Ndiki Okorosi. Wale kidogo. Ninapoenda kutangaza chairman atatoa hotuba kwa niaba ya candidates wote. Sio kweli? Na nataka niwaambie kama umeteuliwa leo miaka 3, lakini tukipata vote of no confidence kwa mtu ambaye ako corrupt, mtu ambaye afanye kazi yake vizuri, muna correct signatures, tunaweka yeye. Kazi ikianza watakuwa position. Wao wanawapenda. Ukiingia ile kazi ikianza macho uko kweli. Tunaelewana? So ninapotangaza chairman, tutawapigia simu kama ni kesho ama Monday. Wanakuja time. Hapo ndio wanapewa certificates. Leo ni results. Sawa? Waziri ndiye anapeana. Na kama kuna yule anaona kwamba uchaguzi haukufanywa vizuri, Yake hima umanje muliyere bita senikia Ndizi TV oyunere omo director Zakari Mosechi ngakiare bakoli obochori asechireli ya Kenya asabetega koralie bene ababuyikolende nigabetega kwene kimna bali benyore tobobuya bawchikoba baraya semyaka 3 erebosio nigo babwene tego wika obisi asegunyencho kwenyorera certificate cyabo nabo igo onyemba uchigokora emirimo yabo emekeranu asechiro ya Kenya abali abagosii abonjere b'ekiro ya Kenya mbapendete kubika a petition asaba kulikali uko gokyase omuwaziri w'obonjereria nabo igo oikerani wase kolingoli gwaninki abaraya batarayikerania emerobeli yabo boikerano
akondo mwanchumulia na betengo sangana abauncholia na baibo asechire ya Kenya ababete bagukwanira naki obocholi bwabete bogokorekana na baibo ngikeli baganetie abare ya babete bagocholia bachigwikirani anamono asbabete bakonekinga chiro ya Kenya tebwati ase ekobeke goto mbabwenerte anamona sense melia basubati mbabwenete babika abana babasarunge asiba kwenda kibara mbabweneta igatia maganio alibabete bakorwa kondo mwanchumulia tia ngo tusange na barabo toigwenda kibakorera I think control because what we need is election. We need a lead to lead Kenya market. Yes, thank you. We can serve them a petition to service. That's all I can tell you. Mimi ni mkazi wa huku Kenya. Kura za leo zimejitokeza sana, watu wamejitokeza kwa wingi, watu wamepiga kura. So far sasa tumepata ni viongozi wawili. Kwa women representative tumepata Damakli na youth tumepata mwenye anaitwa boss kwa jina la utani. Tunashukuru sana, tunashukuru Mungu, vita ijakuwa. Kenya tunataka viongozi watusaidie Kenya, kama kuna uchafu mwingi hapa hivi watusaidie watoe uchafu. Kuna watoto machokora wanapita huku, wawasaidie hata waende shule. Kwa hilo nashukuru sana. Mariete Kamanda mkazi wa Kenya na ngokira singento gogo chakuswa bata singento yali yale already twanyodera baraibabire ayo mubona Damakli the women representative na boss mune youth representative to akosaba karabanya kuzayo batokonye ubire Kenya isango chicho jire Kenya isaregete ande bado ntura kugenda Kero kende getaikera netia maganya itu muna twabachora na batokwenda mutu nande toborio buraio bia abantu baito ba Kenya tigamba kwani ngambu yamore bitangani tigamba kerembu yamano mwakoriro bachori obuya moro kiria masikani ngamo tote jire yaito ya Kenya egenderere ebe jire rengiya ibwata barai egento kene nare kubatebia aiga Kenya seito igompagerete nga oyo minto rio bari baja korio bachori batubate ko bakerambi yamono motebio mugabano ito motebio mo musio ito na abantu baito be county imbu yamono sana ekiagara bachori bwarero bwaretira ya aiga ase chiro ya Kenya mono ndotagete chiro cheito chiabo machoga ya burabua osega ige county ya ito ya Kisii county echiro bune yario kinenero echire ndenero botiaiga nero botimaganje chichire chichons mecheito igonare gogotora egabana yaito wajakire merememia nyasaye kara gokonye chichire chicheito chibe ande igonare gogotora nabasaye baito mbara bare gaigase echiro ya Kenya onya gokonyora ribaga orusia bana baito baraiga obarike babuza iga chichire chicheito egento kere nare gosorora egabana yaito nyasaye tigagosesenie emere mukwagendera iremia ekiomo elio inchoyo gokwana igonkoro kunata ni otara omokorie biashara Kenya ndo continent of peace we sub county ya Kenya abantu baito ba Kenya tiganya saba senie marore visio ona wakini good faith oso wanja koino abantu abacho ayoro tacho akitowase kona kubeana mwanjane Kenya yani akiburuzi ila akindo tumie ngoze mokomola
abantu mbona bari kwetera kuyago Wiyake gima umancho mulire ebina bio ebirengere bya baunchelia korase chiro ya Kenya baigo amagani abo guchia ase abarai ababete bagochora akondo umancho mulire abali babete bagochora na baigo mbabete bakoraliwa bene na baigo gusangana intwe nare yali baganiti bachigwikirani anemono ase miaka 3 eribusio na baigo tieto sange na barabwo toigwa sensemo yabo na kibako era na kyobochori bwakorekanite na baigo ningi kiri baganiti gochigwikirani anemono ase chiro ya Kenya. Tukete kuri ngambu ya mana sana ikiagarenga kienene twabeire tutanya gorobo chori kero anda umugabano itu ko simbarati twagokire onyo yora amwekeria mangana amwekeri twagokire mono sana twamusabire onye kunyarekana ekero turachorora toigorere tumatebye michano yeito ande twegenire omusa omuya omugabano omuya egere atokonye na intwe togendere tugwata mugana amange michanderane menge lakini twegenire naro omugabano omuya iga Kenya michanderane menge atokonye aningegenga na atokonye twagokire sana asobo twakorekana Kenya market litkoria lero teki 13 motienyukane obo chori obwabo byamono eye koroginga omurayo ito ore gavana simba pora rati no mugambi omuya ekera akorete mipangirie embiya ekera twarondire binte binge bene bisaregete twegenire unabona ekera atuma abo bisabaye abo bisaba yakegima bakodo tebi kubene okora igo twagokire mono asenginje twakorora chori borobuya ande twegenire toye tubwate ne twensi togenda asare atoe keria turamubode tunashukuru sana asengenjonero torongosire mboga tuikire chinsa chiaona twagwa tobora ibwe chiro yaite ya Kenya obutwaganyere mono twakire ngambi ya mwana so omugavano ito Paul Simbarati asengenjo kwa beire gugoto kwate sinobora nobochori bwa beire obuya nando bwa morembe agende turasabe ase chire yaito ya Kenya oligereri sana abangi namba bwato bokunwa bonene kitanga ni kabisa abangi namba bwatisi bakoenda kebararunge otokonye banyora sai kiriya kabera abangi namba le bakone lisiko abangi nabakonie bituma abandi bakonie geteri tibabwatisi bakuigama bagwanaire banyore si bakuigama nabangi nabali babwata abana bagwanaire bagweru asibaguchencheria abana nasi bakogongeri nasi bagutimukira kero barali bia mono mito wa Kenya na bakoni boirio bia wonta gete wakera oyo minto gavana Paul Simbarati Kisii County ne timu ya Rwe County litkoria lero tarehe 13 obo chori bwa bele Kenya bwe market bwa bele overdue for 12 years now ndetero tangambi ya mono mugambi na nde timu ya ombi ya mono asobo chori bwa beire Kenya ya ito asobo chori bwa beire Kenya muna monyelgere tiga dumping site teyo obo chamwe bachire gaiga kaka matatu pakiteyo gari tutate Simbarati osoroseri chicho chaito market ya iteme fence right in teyo chitangi bukata sinchio ne binte binge security ero ndetero tebanga we are guaranteed kiagera muna narora obo security ya tokorio obo chori obo niga engengia ngoko gani bwangoiga committee ya choriru onyerangeri ele inaugurated certificate amagendera chake ya very state for a long time. Thank you.
Omanche muliria abunabo abaraiba bete bagochorwa kurase chireli ya Kenya na boigo barachikoba abarai ase myaka erebosyo asbabere bako erera amagani abo na boigari barengete guchigwikirani ase obokoreri bwabo ase chiro ya Kenya na boigo kwaniki ngabo ncholia ngokora bare obonchira bwabo ase nchira endongi kondo manche muliria tetra saso mutimuko mukego ngoira na tole elinde tosange amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Isukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje mukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyose uratakase rituko nigo bagosomya omwako mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigero y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asenze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chisage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Omurigirira bwa television ya chinga kichiri kwa beri gukukanya buno nigo chekiranire egetese nikiyo na mbeye mugitize ya Ndizi TV nigo kirikira kuchasuri road show yoko nigiriye riro bari Gusii nige lahire nigo turaikasuri iyo tokoma nigo rujimero birijeito abara yeba Ndizi TV na boigo umerane n'ababuwatani baito b'ubuntorera tutari kweba abanyangero baito iyo twibisa musekigima kitarikiye mu rugibire n'isaronemo chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwesemo ya Nyakoe togindi marani Muruka Nyamire Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja tukorere kabito iranda bout y'umuchukisi neri tukori kubwatia chitarike mu rugibire n'isaronebire nigo turachakire ime y'umuchukisi ensemo ya daraja mbili Suneka Minyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Numwerioje tukurimi yumu cy'ubuzungu esokie amatuka yabere wimanye wigokie na gusangana Ndizi